Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk kita tasawuf. Subjeknya tasawuf. Tajuknya zikir. Zikir itu kalau kita sebut dalam bahasanya ingatan. Zikrullah, mengingat Allah. Itulah sebut zikir. Jadi bila sebut zikir, zikir ialah berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud ingat atau sebut. Ingat Allah, sebut Allah. Dalam Islam, zikir lebih merujuk kepada ingat kepada Allah atau menyebut nama-nama Allah. Ya, nama-nama Allah ni ada 99. Ya, nas'aluka, ya, sampai Allah sampai 99 as-sabur laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Jadi kena hafal. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang menghafalnya masuk surga. Bayangkan tu, Asmaul Husna ni dihafal, kita boleh masuk surga. Yang ini yang Yahudi dan Nasrani tak boleh terima. Senangnya, ya. Kalau Allah suruh berzikir, kena berzikir. Terutama Asmaul Husna. Siapa yang hafal dia akan masuk surga. Tapi kena selalu. Man qala la ilaha illallah fi akhiri kalamihi dakhalal jannah. Fokusnya ialah kalau kita menyebut kalimah la ilaha illallah dalam keadaan kita sakaratul maut. Maka dalam keadaan sakaratul maut pun keluarlah nyawa kita dengan kalimah tadi, masuk surga. Jadi bukan semua dapat. Bukan semua dapat. Jadi kita hendaklah selalu berzikir. Jadi sebut nama-nama Allah, atau ingat akan Allah. Ingatkan Allah tu subhanallah. Macam itu. Ya. Dua, dalam Islam, zikir kepada Allah adalah sebahagian ibadah dan orang Islam yang melakukannya mendapat pahala. Jadi ibadah. Ya. Alim ulama bersepakat mengatakan zikir yang paling disukai oleh Allah ialah subhanallah wa bihamdi. Kalau tambah lagi subhanallahil azim. Itu paling suka Allah. Allah bagi rezeki banyak. Baca antara azan dan qomat waktu subuh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wastaghfirullah. Itu aja, 3 kalimah tu aja. Insya-Allah rezeki akan Allah bagi. Melimpah ruah. Insya-Allah. Lalu dalil-dalil mengatakan dia disuruh oleh Allah dalam Quran mengatakan surah Al-Baqarah ayat 152. Ya, ini lebih kepada tanzihul qalbi. Maknanya membersihkan hati. Dengan zikir itu kita bersih hati kita. Sebab itu Allah suruh fazkuruni azkurkum. Zikirlah, ingatlah kamu kepadaku. Niscaya aku akan ingat pula kepadamu. Jadi ingatan tu berbalas. Ya, berbalas. Jadi kalau kita ingat Allah, Allah ingat kita. Jadi masa mana kita selalu ingat Allah? Jangan masa susah, masa senang. Itu yang berzikir la ilaha illallah tu masa senang.
Nanti waktu susah, Allah ingat kita. Macam itu. Jadi Allah ingat kita balik. Bila kita masa senang kita ingat Allah, jadi Allah ingat kita masa susah. Yang paling susah ni mahsyar lah besok. Itulah. Jangan lupa ingatkan Allah itu dalam masa senang. Ya, kadang-kadang dalam masa senang kita tak ingat Allah, masa susah baru ingat. Itu susahlah macam itu. Jadi bila disebut fazkuruni, berzikirlah kamu kepadaku. Maknanya Allah suruh. Kalau ada yang melarang, tak bolehlah. Ini Allah suruh. Ya, baca dalilnya. Baca dah dalil. Dapat aku dengar. Okay. Adapun hadis qudsi daripada Muaz bin Anas secara marfu' Allah Subhanahu wa taala berkata, qala Allah taala la yazkuruni ahadun fin nafsihi illa zakartuhu fil mala'in min malaikati wa la yazkuruni min mala'in illa zakartuhu fil mala'il a'la. Tidaklah seorang berzikir kepadaku dalam hatinya kecuali aku pun akan berzikir untuknya di hadapan para malaikatku. Dan tidak juga seorang yang berzikir padaku di hadapan orang kecuali aku pun akan berzikir untuknya di tempat yang tertinggi. Aras lah. Jadi Allah tempat yang tertinggi aras. Jadi Allah ingatkan kita di aras. Jauh tu tapi Allah tahu. Jadi zikir kita walaupun perlahan, Allah tahu sampai ke langit. Wa anna Allah qad ahata ilma. Sungguhnya Allah itu ilmunya meliputi. Itulah esanya sifat Allah mendengar itu. Walaupun tempat yang tertinggi dia kata tempat yang tinggi, kita ni tempat yang jauh, pun Allah dengar. Artinya ilmu Allah itu meliputi. Jadi Allah tahu. Okay. Adab kita berzikir. Kena berzikir tu kena beradab. Ucapan zikir hendaklah dengan bersuara perlahan, berbisik. Subhanallah, subhanallah. Berbisik. Artinya telinga kita yang dengar. Subhanallah. Jangan telinga orang dengar. Bila telinga orang dengar, terganggu orang berzikir. Jadi tu imam kena zikir juga, tapi dalam kita dengar sendiri. Ini ada pula mic tu besar lagi, kuat pula lagi. Subhanallah, subhanallah. Itu tak apalah kalau itu. Kalau ayat-ayat yang suruhnya baca, dia baca kuat, kita pun sedang baca, kita terganggu, kita tak buat langsung. Pasal apa? Imam ganggu kita. Ada mic, dia kuat. Sedangkan ayat ini mengatakan adabnya hendaklah ia bersuara perlahan, berbisik. Okay. Dan ikhlas. Itu kena ada adab. Dimakbulkan dan dijauhi daripada riak. Jangan riak. Itulah. Kalau berzikir ni jangan riak. Itu yang kita perlahan tu. Tak nampak riaknya. Kemudian merendahkan diri. Tadarruk kita kepada Allah ketika berzikir. Setengah tu kuat-kuat. Seorang pula tu. Kalau ramai-ramai serentak semua tak apa. Ni dia seorang. Kuat. Jadi tak boleh. Dia akan mengganggu orang lah. Timbul macam riak. Tak boleh Okay. Itulah. Kemudian
dilakukan dengan perasaan takut, ya, atas kekurangan diri kita. Keempat, hendaklah bertafakur dan tumpukan perhatian kepada zikir yang dibaca. Yang kelima, dengan ucapan lisan dan tidak sekadar bacaan hati. Tak boleh dalam hati aja, mesti ada lisan. Tapi janganlah kuat sangat, ya, kalau seorang-seorang cukuplah. Okeylah, itu saja tuan-tuan. Terima atas perhatian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.